fuofua hā ē. Kau tā meʻa foki ko eni, ko e tama tā fasi, ko e tamasiʻi ko Toni, ko e veemi ko Vai ia. Pea ko e ʻukulele ko e tamasiʻi ko Lefitimi. Ko e hingoa e tā meʻa ko eni ko e Huelo Koula ʻo e Ano Māsima. Mālō ʻaupito. Ei, ei, ko e kau tūlaulalo. Pea ko e ʻouna, ko e tamasiʻi ko TCC tā kātoa. Ko e fuofua hā sino ia e Fulele. Te mau tuku atu. Ko hai promoter? Ko e promoter, ʻo ko e tama tenisi, ko e faiako tenisi ʻa Sōleki, tamasiʻi ko Lave. Ko e meʻa kātoa pē. Ai, ko e Kalani Kula ko e mau toʻa. ʻIkai, mei haʻa toʻa, ka ko au. Te mau tuku atu. Fanongo mai ʻa e kau ʻo Lefitimi. Sio, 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 sio. Meʻa ʻi pē ko e tamasiʻi veemi ko e tama naʻe māʻolunga ʻi Tonga ʻi sōtia. Pea taimi ko ē naʻe ʻosi mei he ngaahi sōtia ko ē naʻa ne tataki Vakapuna mei taua. Fakatauange pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo homou fāmili ʻi he uike kahaʻu. ʻOfa lahi atu e tā meʻa ʻi he koula ʻo e Māsima Kapoutolu. Mālō. Moutolu ko ena ʻoku mou haʻaki, mou ngāueʻaki loto māʻulalo, ke mou fani. talanoa ia ʻo e tama siʻi ke mou feʻofoʻofani kae manatuʻi moutolu he taimi ʻoku mou faingataʻaʻia.